kabiri guteranya gatanu bingana ndakubwiye kabiri guteranya gatanu bingana bine. oya ndakubajije bibiri guteranya bitanu bine niko nako ndakwigisha ino twari twaravye ko kabiri guteranya gatanu ari bingahe ishura ushaka ndagukubite ibyo ushaka okay ishura rero kandi kikakunanira uravyumva ndagukubita raba neza kabiri guteranya gatanu bingana ishura kabiri guteranya gatanu ndakumomora ibyo ushaka kabiri guteranya gatanu bingana ishura sindiko ndakujya umutima kabiri guteranya gatanu bingana fukama ubunyene fukama kabiri guteranya gatanu bingana kandi uravugisha nabi ntashaka kubivuga ubu rero ngira nzana inkoni ndagukubite kuko ntiwumva none umwana wa ndamaza kabiri guteranya gatanu akambwira ngo bine ndamukubita wigisha umwana ugiye umutima ntashobora kumwigisha buhoro hano ushobora kwigisha umwana buhoro kumupfukamike umukubite kugira ngo mvuge umuparanganya kabiri guteranya gatanu je ndiko ndamwigisha biturekere n'umwana wanjye none wewe ko mugiye umutima we ni kangahe kabiri guteranya gatanu we ni kangahe kabiri guteranya gatanu ingo ja kujya oya banzo mbarire ni kangahe je no kwigisha umwana kabiri guteranya gatanu takonze oya kambwire ni kangahe ingo uje gushanga banzo mbwire ni kangahe ja kujya mu nyine oya banzo mbwire uzi gufata uwundi umufukamika we ni kangahe ingo simba utambwiye man kabiri guteranya gatanu n'umunani urazi yo wihenda ugahirahira bikakunanira je binanira niwe wacu mbona nawe kumanika umunsi wabona kuraza hariya hejuru y'inzu wari kungira iki ntacyo wari kungira ndabizi anya ndigisha umwana kandi nzokuma mirari